Izere ko mumeze neza mwese abanywanyi bacu muriko murabana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza. Sangwa ikaze mu makuru agezweho ariko aravugwa cane irya nino ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Ni amakuru ari buze kugaruka ku ngingo zitandukanye, murazi ko tuba turatohoza amakuru aba ariko aravuga irya nino. Turaza kugaruka ku nkuru zirabana n'umutekano, tugaruke kuzirabana na politike ndetse n'izindi zose ziba ziriko ziragarukwa ko cane ku mbuga ngurukana bumenyi, mu bimenyesha amakuru ndetse no mu masoko yacu nyene zinaturungikira amakuru. Mu ngingo nkuru turi buze gushamikira ko amakuru yacu haravugwa ubwicanyi butagira izina, abantu bariko baricwa bagatabwa mu ruzi Rusizi. Abo bantu ni bande babica? Turaza kubimenya ndetse n'igituma abo bantu bafatwa bakicwa bakajugunywa mu ruzi Rusizi. Turaza kubigaruka ko mu zindi nkuru ziriko ziragarukwa ko cane abasirikare b'u Burundi kumwe n'imbonerakure ugwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD basubiye kugira ibitero muri Uvira, aho ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ivyo bitero vyakozwe gute? Izo mbonerakure n'abasirikare bariko bararondera iki mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo? Ivyo byose muraza kubimenya muri ano makuru twayibatunganirije idonidi ngingo imwe ukwayo. Ibuka kandi twabwiye ko abasirikare ndetse n'imbonerakure zarungitswe muri ico gihugu mu kurondera umuhari witwaje ibigwanisho wa Red Tabara. Hakaba hamaze igihe hanavugwa yuko ngo habaye ingwano ku ruhande rw'igisirikare c'u Burundi n'imbonerakure ndetse n'uyo muhari ugwanya leta y'u Burundi Red Tabara. Ifatwa ry'agasakisaki ry'abakukuruke mu gisirikare n'igipolisi rirabandanya ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Bamwe mu bahoze mu gipolisi n'igisirikare batanguye gufatwa bagapfungwa n'iperereza ry'u Burundi. Abatari bake bamaze guhagarikwa, turaza kumenya bandi basubiye gufatwa. Bikavugwa yuko ngo abo bantu baba bafise ibigwanisho kandi ngo bakaba bakorana n'imihari yitwaje ibigwanisho igwanya leta y'u Burundi. Ese koko ivyo bagirizwa vyoba ari ukuri? Vyoba biva kuki? Ivyo byose uraza kubikurikira muri ano makuru. Kumwe n'andi yose ntakubwiye mu mfunyapfunyo, uraza kuyakurikira mw'idonido. Ico utegerezwa gukora conyene ni ukuba warafyonze kuri sabone, maze turonse amakuru n'ibiganiro ukaba mu bambere bashikirwa navyo. Ushobora kuba utwumviriza uri ngaha mu Burundi, ushobora kuba utwumviriza uri mu bihugu vy'abanyi, ushobora kuba utwumviriza uri hirya no ku mugabane wa Afurika, ushobora kuba kandi utwumviriza uri ku migabane y'amakungu ya kure. Ndaguhaye ikaze cane muri ano makuru. Ntiwibagire gufyonda kuri sabone niba utarayifyondako kugira uraje ushikirwa n'amakuru n'ibiganiro vyacu uko duhejeje kuyatohoza. Reka no makuru yacu tuyatangurire kuyarabana n'umutekano. Amakuru yo kwizera ava mu masoko yacu avuga ko abasirikare b'u Burundi hamwe n'ugwaruka rw'imbonerakure rwegamiye umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD bari kumwe na bamwe mu bwoko bw'abanyamurenge barongowe n'abitwa Koloneli Nyamusaraba, Koloneli Makanika, Koloneli Sematama hamwe na Mayimayi Kijangara barabandanya gutera umutekano muke mu bumanuko bw'igihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, cane mu mitumba miremire ihanamiye igisagara ca Uvira. Amasoko yacu adushikiriza avuga yuko imbonerakure ziheruka kwinjira ku bwinshi ku butaka bw'ico gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Ubu zikaba zirahitwa Mugeti, Kajembe, Gahuna ndetse na Kamombo, aho akaba ari mu birindiro vy'aba Koloneli Nyamusaraba, Makanika ndetse na Sematama. Kugira bashikaho twavuze bava i Burundi bigenda uku gukurikira: bavanwa mu burengero bw'igihugu c'u Burundi na Koloneli Nyamusaraba, bajabutse Rusizi bagaca bahabwa umwizigirwa wa CNDD-FDD na Gumino ya Nyamusaraba ariwe Mayimayi Kijangara,
aho bita Kigoma. Uyo Kijangara rero ari kumwe na bamwe mu mbonerakure za CNDD-FDD ngo nibo bacunze inka z'abanyamurenge aho bita Rukobero nk'uko amasoko yacu avyerekana. Mayimayi Kijangara amaze kwakira izo mbonerakure aca zidugana mu misozi ya Kageregere, Rurambo, Gifuni, Bibangwa ndetse na Bijojo nk'uko amakuru ava muri ico gihugu avyerekana. Ngo bamaze gushikaho baca bakigwa na bamwe mu bantu ba Colonel Makanika na Sematama, cancane intumwa yabo y'umunyamurenge azwi ku izina rya David. Uyo David nawe araheza akabacisha hitwa ku Ruhuha, Masongo. Colonel Makanika agaca bakira ahazwi nka Gongwe, bagaca binjira ku Muramvya. Aha ni mu gihugu ca Kongo, apana mu gihugu c'u Burundi. Ayo namwe mu makuru y'umutekano yo kwizera ava mu masoko yacu adushikira, ariko tukaba tukiriko turayakora kwa amatohoza. Ni mu gihe twagiye tubabwira ko ibi vyose babiriko biravugwa abari mu gisirikare n'inzego z'umutekano ngaha mu Burundi bavyamirira kure, bavuga yuko ngo atambonera kure canke ngo abasirikare b'u Burundi bari ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Nyamara batari bake amakuru bakayemeza ko ivyo bivurwa koko ari ukuri. Twababwiye ko turibuze kugaruka ku nkuru y'abantu bicwa bagatabwa mu ruzi Rusizi. Ninde yoba yinyegeje inyuma y'uyo mugambi? Ese bikorwa gute? Bikorwa na bande? Tugiye kubigaruka ko muri ano makuru. Kuwa 4 Gitugutu mu mwaka w'ibihumbi 2020 abasore babiri bavuka muri komine ya Ndava harimwo uwitwa Ivan Ndayishimiye na Jean Marie Niyuhire bajabutse Rusizi bavuye i Bukavu muri Kongo, maze bakigwa n'imbonerakure zo muri komine Rugombo ho mu ntara ya Cibitoke. Guhera ico gihe ntibigera basubira kuboneka. Abagiye kubaza ivyabo mu iperereza mu Cibitoke bishuwe ko ngo ku neza yabo bohagarika kubaza ivyabo bahungu. Nayo kuwa 2 Munyonyo mwaka w'ibihumbi 2020 hari abasore babiri n'umwigeme basenga kwa Zebiya bajabutse bava i Kongo bashikira mu Rukana, ni muri komine ya Rugombo, aho bari barindiriwe n'uwundi mugabo n'umwigeme, bose hamwe bakaba babaye 5. Baciye rero bafatwa n'imbonerakure, abigeme bapfungirwa mu gasho ka komine Rugombo, nayo abagabo bajanwa ahantu hatazwi. Kuva icyo gihe Michel Mbarubukeye, Rumumba, Vianney ndetse na Felix iracandagiye, ntibarigera basubira kuboneka. Bikaba rero vyikekwa yuko abo nabo boba baranyurujwe, ndetse bamwe bakaba nafise ubwoba ko boba barishwe bagatabwa mu ruzi Rusizi. Muri Nyakanga mu mwaka w'ibihumbi 2020 Bernard Mandela avuka muri komine Gashikanwaho mu ntara ya Ngozi yarajabutse Rusizi ava muri Kongo, aho yari amaze imisi yisumamwo yajonge kinga ahitwa Uvira muri Kongo, maze aserukira muri komine Rugombo. Guhera ico gihe Bernard Mandela ntarigera asubira kuboneka, abiwe barahebuye uwabo. Ico gihe rero ngo yoba yanajabutse ari kumwe n'abagenzi tutashoboye kumenya amazina, kandi bose ngo boba barabuzwe irengero. Nayo kuwa 14 Rusama umwaka w'ibihumbi 2020 Anakreti Nahayo, umugabo ava muri komine Nyanzarake, yajabutse Rusizi avuye muri Kongo, aho yari amaze imisi akora utwiwe i Uvira. Abiwe baherutse ababwira ko ajabutse, ntibarigera basubira kuronka agakuru kiwe. Kuwa 24 Ndamukiza umwaka w'ibihumbi 2021 umunyabeni Pasiteri Profeseri Frank Yandoka n'umuryango wiwe bajabutse Rusizi bavuye muri Kongo, bururukira mu Nyamitanga, ni muri komine Buganda. Imbonerakure zararetse umukenyezi n'abana barabandanya i Bujumbura zigumana umugabo. Kuwa 27 Ndamukiza ikiziga ca Frank Yandoka catowe hepfo yo mu Nyamitanga atagahuzu cambaye, kandi kiboneka ko yishwe abanje guhohotegwa cane. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2020 nta kwezi kuhaca hatavuzwe ibiziga bitogwa mu Rusizi. Imbonerakure zo mu Rugombo na Buganda zifatikanije n'abatwara iperereza mu ntara ya Cibitoke zisa nizahinduye Rusizi amacuniro y'abantu n'ibara.
hari amakuru rero tubandanya kubatohoreza kuyoba yinyegeje inyuma y'uyo mugambi. Mu makuru yacu ataha tuzobibashikiriza vyose abariko barabitegura ndetse n'ukungene ivyo vyose biba biriko birakogwa. Si ivyo gusa, ihagarikwa ry'agasakisaki ry'abahoze mu gisirikare n'igipolisi. Inyuma yaho twababwiriye yuko hari uwahoze mu gipolisi, umukukuruke mu gipolisi Ernest Bagayiwitunze y'imyaka 55 atawuze irengero ryiwe kuva kuwa gatatu. Kuri ubu ngubu hari n'abandi batanguye guhagarikwa. Ndakubitse ko uyo Ernest Bagayiwitunze yahagaritswe ku mwikeko yuko ngo yoba anyegeje ibirwanisho kandi ngo yoba akorana n'abantu bitwaje ibirwanisho bagwanya leta y'u Burundi. Muri Burambi hoho umugabo yatewe ubwoba yongera arafatwa arafungwa. Uyo nawe nta wundi n'uwitwa Hamenyimana Alexis aturuka muri zone Maramvya yo muri komine Burambi intara ya Rumonge mu bumanuko bushira uburengero bw'u Burundi. Akaba apfungiwe mu gasho k'igipolisi c'intara ya Rumonge kuva ku munsi wa gatatu. Abiwe bakavuga ko yari yatewe ubwoba bwo kumyica imbere yuko afatwa n'abakozi b'ibiro bikuru vy'iperereza. Nkuko rero bimenyeshwa n'umwe akurikiranira hafi yo dosiye, uyo mugabo ngo yaraye mu gasho k'iperereza mu Rumonge imbere yuko yungururizwa mu gasho k'igipolisi ku rwego rw'intara aho mu Rumonge. Hamenyimana Alexis yafashwe kuwa kabiri igenekerezo rya mbere ruheshi n'abakozi bo mu rwego rukuru rw'iperereza bamufashe. Yari imbere y'ibiro vya sentare nkuru y'igihugu kugira atange umuco kubimuraje inshinga kuvyerekeye umutekano wiwe. Yaciye afatwa rero ajanwa mu gasho aho yavuye amara ijoro ryose. Bikaba bivugwa n'isoko ry'amakuru yacu. Abo mu muryango wiwe bavuga ko yari yatuwe ubwoba kenshi bwo kwicwa. Yavuga ko ategwa ubwoba, ni nayo mpamvu yatumye ahitamwo kugenda kubimenyesha abarongoye intara. Ikopi imwe yarashikirijwe abarongoye igipolisi ku rwego rw'intara, abarongoye sentare nkuru y'igihugu hamwe n'abarongoye urwego rw'iperereza muri Rumonge, bisigurwa n'umwe mu muryango wiwe. Abamwegereye bakaba bavuga ko batazi icatumye afatwa, mugabo bakaba bafise amakenga kuvyerekeye umutekano wiwe, bakaba basaba kuyorekurwa atagisabwe. Mu mpera z'umwaka uheze co kimwe no mu mezi ya mbere y'umwaka turimwo, abantu benshi barishwe, abandi baranyuruzwa muri zone Maramvya, ndetse n'abandi benshi bapfunzwe barimwo abagore hamwe n'abanyeshuri bakiri bato ngo bikekwa ko bakorana n'imigwi yitwaje ibigwanisho. Umushinga ntahe Hamenyimana akaba ari umwe mu masura asurira umunyagihugu akurikiranwa n'iyo dosiye nk'uko bishikirizwa n'imwe mu nshuti ziwe. Ngivyo rero bimwe mu byavurwaga cane n'amakuru tubandanya kubatohoreza. Icyo utegerezwa kuba warakoze no gufyonda kuri sabone, maze igihe cyose turonse amakuru n'ibiganiro ukamuba mbere bashikirwa navyo.